Hey there, language lovers. Cody here, and boy, do I have something special for you today. You know how they say language is the window to a culture's soul? Well, get ready to peek through that window because we're diving deep into the heart of Thai language. Remember that feeling when you first learned that hot dog has nothing to do with dogs? Thai has tons of these fascinating expressions that'll make you smile, scratch your head, and ultimately fall in love with the language. We're talking about phrases that'll transform you from just speaking Thai to really speaking Thai, like a local. From learning why Thai people might say you have a little fish heart, spoiler, it's not a compliment, to understanding why someone might talk about water flooding their mouth when keeping a secret, we're about to embark on a linguistic adventure that's as colorful as a Bangkok night market. And here's the best part, by the end of this lesson, you'll not only speak better Thai, but you'll also understand why Thai people communicate the way they do. Ready to sound more like a local and less like a textbook? Let's jump right in. How's that for a teaser? Trust me, what's coming next is even better. Hey friends! Cody here again. Today, we're going to explore some fascinating aspects of Thai that really show the heart and soul of the language. We'll look at idioms, regional differences, and some special aspects of Thai culture that affect how people speak. Thai idioms that make you sound like a local. 1. Animal-related idioms. ใจปลาซิว Literal little fish heart. Meaning making a big deal out of something small. ใจปลาซิว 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 Example. เรื่องแค่นี้ทำใจปลาซิวไปได้ Meaning why are you acting like a coward over such a small matter? เรื่องแค่นี้ทำใจปลาซิวไปได้ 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 หมาหมู่ Literal pack of dogs. Meaning ganging up on someone. หมาหมู่ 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 Example. อย่าหมาหมู่กันแบบนี้สิ Meaning don't gang up on people like this. อย่าหมาหมู่กันแบบนี้สิ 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 2. Food-related idioms. น้ำท่วมปาก Literal water flooding the mouth. Meaning having to keep a secret. น้ำท่วมปาก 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 Example. เก็บความลับไว้น้ำท่วมปากนะ Meaning keep this secret to yourself. เก็บความลับไว้น้ำท่วมปากนะ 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 สุกเอาเผากิน Literal the style of hastily cooking and eating. Meaning doing something sloppily to get it done and get through it. สุกเอาเผากิน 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 Example. อย่าทำงานแบบสุกเอาเผากิน Meaning don't work in a rushed manner. อย่าทำงานแบบสุกเอาเผากิน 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 Regional Thai beyond Bangkok. 1. Northern Thai, Lana. Common phrases. เจ้า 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 Instead of. ครับค่ะ Example. สบายดีเจ้า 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 Meaning hello, northern style. กิน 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 Instead of. กิน Example. กินข้าวแล้วเจ้า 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 Meaning have you eaten yet? Northern style. 2. Ison, northeastern, Thai.
Common phrases. เด้อเด้อเด้อ Instead of. นะ Example. ไปใส่เด้อไปใส่เด้อไปใส่เด้อ Meaning, where are you going? Ison style. สิสิสิ Use more frequently. Example. เฮ็ดสิเด้อเฮ็ดสิเด้อเฮ็ดสิเด้อ Meaning, just do it. Ison style. Like a local, like a local. 3. Southern Thai. Common phrases. ปล่อยปล่อยปล่อย Instead of. อร่อย Example. ปล่อยจังหูปล่อยจังหูปล่อยจังหู Meaning, very delicious. Southern style. อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง Instead of. มาก Example. สวยอย่างแรงสวยอย่างแรงสวยอย่างแรง Meaning, very beautiful. Southern style. Thai cultural expressions. 1. Showing respect. Age-based respect. รุ่นพี่ Senior. Elder. รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นน้อง Junior. Younger. รุ่นน้องรุ่นน้องรุ่นน้อง Example. ต้องให้เกียรติรุ่นพี่ Meaning, must show respect to seniors. ต้องให้เกียรติรุ่นพี่ต้องให้เกียรติรุ่นพี่ต้องให้เกียรติรุ่นพี่ 2. Buddhist influence. Buddhist influenced expressions. ทำบุญ Make merit. ทำบุญทำบุญทำบุญกรรม Karma. กรรมกรรมกรรม Example. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว Meaning, do good, receive good, do bad, receive bad. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว Modern Thai slang. 1. Internet Thai. Popular online expressions. แง่ Cute crying. แง่แง่แง่มุงมิง Cutesy. มุงมิงมุงมิงมุงมิงเบลอ Confused. Blur. เบลอเบลอเบลอ Example. โพสต์นี้มุงมิงมากเลย Meaning, this post is so cute. โพสต์นี้มุงมิงมากเลยโพสต์นี้มุงมิงมากเลยโพสต์นี้มุงมิงมากเลย 2. Teen slang. Current popular slang. จัด Let's do it. จัดจัดจัดละมุน Soft. Gentle. ละมุนละมุนละมุนแบบว่า Like. แบบว่าแบบว่าแบบว่า Example. ร้านนี้ละมุนมากเลย Meaning, the shop has such a soft vibe. ร้านนี้ละมุนมากเลย
ร้านนี้ละมุนมากเลย ร้านนี้ละมุนมากเลย Thai like a local, like a local. Pro tips for cultural understanding. 1. The concept of เกรงใจ being considerate of others' feelings. Not wanting to burden others. Shows in language through indirect requests. เกรงใจ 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 Example. ฉันเกรงใจเขาเลยไม่กล้าขอความช่วยเหลือ Meaning I was being considerate of their feelings, so I didn't dare ask for help. อย่าเกรงใจเลยทานเยอะๆนะ Meaning don't hold back, please eat plenty. ผมเกรงใจคุณมากเลยครับที่ต้องมารับถึงที่ Meaning I feel bad that you had to come pick me up. น้องเกรงใจพี่มากเกินไปไม่ต้องห่วงหรอก Meaning you're being too considerate of me, don't worry about it. เธอเกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธคำขอของเขา Meaning she was so concerned about his feelings that she couldn't refuse his request. ไม่ต้องเกรงใจนะคะบอกได้ตามตรงเลย Meaning don't feel reserved, you can speak frankly. เขาเป็นคนเกรงใจคนอื่นมาก Meaning they are very considerate of others' feelings. ฉันเกรงใจเจ้าของบ้านเลยไม่กล้าขอลดค่าเช่า Meaning I was too considerate of the landlord's feelings to ask for a rent reduction. 2. Face-saving language. Using อาจจะ might be. Softening negative responses. อาจจะ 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 Example. อาจจะไม่สะดวก Meaning it may be inconvenient. Instead of direct. ไม่ว่าง อาจจะไม่สะดวก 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 3. Social hierarchy in language. Age matters. Social status matters. Professional position matters. Remember, Thai language is deeply connected to Thai culture. Understanding cultural context helps you speak more appropriately and naturally. Next time, we'll explore more specific situations and add more practical exercises. Keep practicing and remember. ค่อยๆเรียน ค่อยๆเป็น Learn gradually, master gradually. Thai like a local, like a local. Hey, awesome language learners! Cody here with a quick wrap up of today's super exciting lesson. You know what makes learning Thai truly special? It's not just about memorizing words, it's about understanding the heart and soul of Thailand. Today we covered some amazing stuff that'll make you sound like a true local. We explored those fun idioms that'll make Thai people do a double take when they hear you use them, from cute animal expressions to food-related sayings that'll spice up your conversations. Trust me, when you drop these into casual chats, you'll see Thai faces light up with surprise and delight. But that's not all. We took a fascinating journey across Thailand, discovering how people speak differently in the north, northeast, and south. It's like each region has its own special flavor of Thai, just like how American English sounds different in Texas, New York, and California. We also dove into some really cool cultural stuff, like how Thais show respect through language and how Buddhist beliefs shape the way people talk. And for all you social media lovers, we even covered some trendy modern slang that'll help you fit right in with Thai friends online. Here's the deal, friends, if you want to speak Thai that actually connects with people's hearts, not just their heads, you've got to stick around. Hit that subscribe button, ring that bell, and join our amazing community of Thai language lovers. Together, we're not just learning a language, we're building bridges between cultures. And remember, every like and share helps us reach more people who dream of speaking Thai and experiencing the real Thailand. Let's grow this family of Thai language enthusiasts together. Stay tuned for our next episode, trust me, you won't want to miss it. This is Cody, signing off with a smile. Keep learning, keep dreaming, and most importantly, keep having fun with Thai. See you in our next lesson.